Муркашра тӗплӗ юсав хыҫҫӑн поликлиника ӗҫлеме пуҫларӗ. 40 ҫул ытла ҫӗнетмен ҫурта мӗнлерех хӑтлӑлатнипе тата пациентсен кӑмӑлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Муркаш поликлиникин икӗ хутлӑ корпусӗ тултан кӑна мар, шалтан та йӑлт улшӑннӑ. 1981 ҫулта хута янӑ ҫурта пуҫласа тӗплӗ юсанӑ. Больницӑра 30 пин ҫын, вӑл шутра 5 пин ачан сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Пӗчӗк пациентсем валли пӗрремӗш хутра ятарлӑ уйрӑм йӗркеленӗ. Ку больницӑра питӗ килӗшет. Врачсем пурте лайӑх. Ман ача та педиатрсене юратать. Условисем кунта килӗшет. Кунта эпир тахҫантанпах ҫӳретпӗр, ҫуралнӑранпах ҫакӑнта ҫуралнӑ. Килӗшет. Халӗ ремонт хыҫҫӑн вара кунта тата лайӑх пулса кайрӗ. Малтан кунта кун пек кабинетсем пулман та хулари пек. Хальхи те килӗшмелле, килӗшмелле лайӑх. Врачсем те лайӑх. Аслисем валли кӗрсе тухмалли уйрӑм алӑк. Пырса кӗрсен тӳрех ҫӗнӗ регистратурӑна лекетӗн. Унчченхи вырӑнӗнче хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗм тунӑ. Картотека валли те пысӑк кабинет уйӑрнӑ. Коридорсем ҫутӑ та анлӑ. Ирхине поликлиникӑра яланах ҫын нумай. Халӗ ҫакӑ пысӑк чӑрмав мар. Ремонт хыҫҫӑн диспансеризаци уйрӑмӗ уҫрӑмӑр. Диспансеризаци уйрӑмӗнче пирӗн пациентсем электронлӑ ҫырӑнса пӗр-ик кун хушшинчех диспансеризаци тухма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл диспансеризаци кабинетӗнче пирӗн ЭКГ та тӑваҫҫӗ, давлени те виҫеҫҫӗ, куҫ давленине те виҫеҫҫӗ, юбке ӗҫленине те тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Юнашарах процедурный кабинет пур, ҫавӑнтах юн параҫҫӗ. Кирлӗ пулсассӑн смотровой кабинета кӗрсе гинекологпа консультаци илеҫҫӗ. Мария Васильева терапевт ку больницӑра 2016 ҫултанпа ӗҫлет. Муркаша вӑл «Земство тухтӑрӗ» программӑпа килӗшӳллӗн килнӗ. Ӗҫ пӳлӗмӗнче чирлисене йышӑнма веҫех пур. Паха ҫутӑ, дезинфекци тумалли кварц лампи, вӗри шыв. Диспансеризаци тухнӑ вӑхӑтра хӗрарӑмсен маммографи тумалла. Унччен ҫак тӗпчеве ирттерме Шупашкара каймалла пулнӑ. Халӗ Муркашрах май пур. Поликлиникӑрах диагностика уйрӑмӗ те ӗҫлет. Унта эндоскопи тӗпчевӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗр сменӑра тухтӑрсем 600 яхӑн ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Сиплев учрежденийӗнче пурӗ 30 специалист ӗҫлет. Анчах та вӗсем хальлӗхе пурте пӗр ҫуртра мар. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ поликлиника кирлех теҫҫӗ муркашсем. Ӑна патшалӑх программипе кӑҫал тума пуҫласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Святослав Петров.